Bag saka o haino tongo. Bag saka o omo hai? Bo bag bisingo da? Bag bisingo ya. Belaino kirima singcha chibuk kwkrang, chibuk seler, phalnok bisingo hapjak. Kisani bagwi kaphikjak twrwng khe sugwi se bwtharjak kamo. Khairokma singcha khe chibuk bai sukjagwi thwibai kamo phalnokni bubagrarok. Obotwi haino kirima singcha mangpili kasui phaikha. Bahai khe nukha nwng o chibukno? Ha, ni bag o da? Bag saka o haino tongo. Bag saka o omo hai? Bo bag bisingo da? Bag bisingo ya. Hwnkhe boro? Bag bisingo da nwng dai tubu? Ha? Boro bag bisingo ang dai tunane. Hwnkhe ni bag ni da nokhor thang? A kunani se kasi phaio. Om bo jaga kwlai o bo? Mangga Tochomni. Mangga Tochomni. O, nini bumung khe? Ha? Lakshmi. Nwng tamo mwkhwtwng da phal tong? Nwng nukha ta na swkang? Sukjak um le na? Sukjak umo, tei kisan bagwi se. Ma. Sukrak um ta no tero. U bag ni sukrak. Sob bag hai ta bo. O kunani, kunani. Boro sab nukha. O kunani. Sab nuk. Bag ani bag kisa nai mala o kunani kasa thikya. Nwng da nuk? Ye. Ma. Ye ko nwng ne kuna o. Ye, kasa kasa na bag kisa. Na, o chero na. Bo jaga o nuk, boro, boro. Hadi oro, oro, oro phaigadi, boro. Hai tong khayo. Boroni, boroni. O, mani bag da bo? Ang khe sui ki war sana hai tongo.